السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang sama-sama kita muliakan dan yang sama-sama kita hormati para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita ke hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Kembali pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis kita yang mulia, Majlis Nurul Ihsan, di dalam rutinitas kita setiap malam Jumat melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan, di bawah naungan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah taala senantiasa menjaga dan memelihara anak istri serta cucu beliau, dan mudah-mudahan Allah taala kabulkan segala hajat-hajat beliau. Allah taala makmurkan majlis-majlis beliau, dan mudah-mudahan Allah taala berikan beliau kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita berataan senantiasa di dalam nazrah dan madad pandangan beliau, dan mudah-mudahan kita berataan diakui beliau murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para keluarga, para anak zuriyah beliau, istri-istri beliau, serta orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Di dalam sebuah hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, anna dunya yu'tiha Allahu man yuhibbu wa man la yuhib, wa la yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis yang disebutkan di dalam kitab Al-Minhajus Sawi karangan Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, dikutip di dalam kitab beliau sebuah hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, annad dunya yu'tiha Allahu may yuhibbu wa man la yuhibbu, bahwasanya perkara dunia Allah taala berikan akan dunia ini kepada orang yang cinta lawan dunia ataupun orang yang kada cinta lawan dunia. Artinya setiap orang dapat bagiannya di dalam bagian perkara dunia. Wala yu'til ilma illa may yuhibbuhu minal abrar. Allah tidak memberi akan ilmu, Allah tidak memberi akan perkara akhirat kecuali orang-orang yang Allah cintai akan orang tersebut
siapa orang nang Allah cintai, siapa orang nang Allah kasihi, siapa orang nang Allah pilih, minal abrar, yaitu orang-orang yang Allah Ta'ala kehendaki jadi orang nang baik, orang-orang yang Allah Ta'ala kehendaki Allah Ta'ala jalankan kepada jalan kebaikan. Jadi orang yang Allah Ta'ala beri akan ilmu, orang yang Allah Ta'ala tanamkan andak di hatinya kapingin menuntut lawan ilmu, hendak hati menuntut lawan ilmu, ini termasuk orang-orang yang Allah Ta'ala pilih minal abrar. Orang yang Allah Ta'ala pilih termasuk bagian daripada orang-orang yang Allah kehendaki, termasuk dalam golongan bagian orang-orang yang Allah Ta'ala pilih menjadi orang yang baik. Jadi orang yang mau hadir di dalam majlis ilmu ini sudah ada alamat tanda orang itu hendak dijadikan Allah Ta'ala jadi orang yang baik. Jangan orang yang menuntut ilmu itu disambati. Ini orang yang datang ke majlis, orang yang mau hadir ke majlis, bulik ke majlis disambati. Tujar bujurai ke majlis, bulik ke majlis menyambati orang pulang. Tujar bujurai ke majlis, bulik ke majlis baju cuntan pulang. Turja bujurai ke majlis, bulik pada majlis mabuk pulang. Lah banyak itulah orang lah. Apa aja bulik ke majlis hasilnya? Bulik pada majlis mabuk, bulik pada majlis mencuntan, bulik pada majlis mengunguya orang. Padahal kada sadar inya ini turun ke majlis gen kada. Dan dalam keadaan itu inya menyambati sudah lawan orang. Nang nyata, bukti nang nyata orang nang hadir ke majlis itu manakala inya di majlis di situ dulu inya kada banggawi maksiat. Jelas dahulu adalah orang nang di majlis padahal jadi majlis baju cuntan. Kada adalah nang nyata waktu itu Allah Ta'ala jaga dan peliharanya. Dan apabila istiqomah di dalam majlis, istiqomah di dalam menuntut ilmu, lambat laun Allah Ta'ala itu insya Allah memberi hidayah lawan. Inya seorang nang bosan menggawi maksiat, inya seorang nang dulak hendak bagawi maksiat. Kenapa? Berkah orang itu mau hadir ke dalam majlis. Dan nang nyata dulu di saat itu kita dipilih oleh Allah termasuk orang-orang nang baik. Mudah-mudahan kebaikan yang dipilih Allah Ta'ala lawan kita ini berkepanjangan sampai kita mati. Mudah-mudahan kada Allah Ta'ala cabut kebaikan yang kehendaki oleh Allah di dalam diri kita barataan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pilih kita termasuk minal muqarrabin, minal abrar. Di dalam sebuah riwayat ada seorang ulama berngaran Syekh Fatah Al-Musili rahimahullah. Ujar Sidin berkata di dalam kitab Ihya Ulumuddin, perkataan Sidin ini dikutip oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, dikutip Sidin kata-kata Al-Imam Fatah Al-Musili, dibuat Sidin di dalam kitab Ihya, halaman kitab Ihya juz 1. Ujar Sidin bahwasanya alaysal maridu idza muni'a at-ta'ama wasyaraba wad-dawa'a tamut. Bukankah orang yang sakit, bukankah orang yang garing, manakala kada diberi makan, manakala kada diberi obat, manakala kada diberi minum bisa mati? Qalu bala. Dijawab oleh murid-murid Sidin, inggih wahai guru. Orang nang garing manakala kada diberi makan, manakala kada diberi minum, manakala kada diberi obat bisa mati. Lalu ujar Sidin, kadzalikal qalbu idza muni'a al hikmata wal ilma thalathata ayyamin yamut. Seperti itu jua hati kita. Apabila hati kita ini kada diberi lawan ilmu, kada diberi makan lawan ilmu, kada diberi minum lawan ilmu, kada diberi obat lawan ilmu dan hikmah, maka hati kita pun akan mati. Makanya orang yang hatinya mati itu karas kullah, karas hatinya, dipadahi kada masuk ya Allah. Nah, jadi jangan sampai hati kita ini keras,
jangan sampai hati kita ini mati. Bahkan orang yang menuntut ilmu, orang yang mau hadir ketika mau hadir di dalam menuntut ilmu, di dalam riwayat yang lain ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, man ja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma liyuhyiya bihil islam fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah. Di dalam kitab Jami'us Shaghir karangan Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti, Sidin menyebutkan hadis Nabi di kitab Jami'us Shaghir itu khusus mulai huruf hamzah, huruf alif, hamzah ka a apa? A berataan hadisnya. Huruf ba berataan sampai ya. Jami'us Shaghir itu ringkasan daripada kitab Sidin juga. Kitab Sidin ngarannya kadu kada khilaf, ngarannya Jawami'ul ingat lunah takandal pada Jami'us Shaghir. Nah, habis itu Sidin ringkas lagi dan Sidin permudah hadis-hadis ini mulai huruf alif, ba, ta sampai ya. Nah, di situ ada sebuah hadis Nabi yang Sidin sebutkan, ujar Sidin, man ja'ahul maut, barang siapa yang mendatangi akan orang itu akan kematian. Orang ini dicabut Allah Ta'ala nyawanya, wa huwa yatlubul ilim, sedangkan inya manakala dicabut itu dalam keadaan penuntutan, dalam keadaan menuntut ilmu, nang tujuan inya menuntut ilmu tadi liyuhyiya bihil Islam, supaya agama tuh naik, supaya agama tuh maju. Kada tujuannya menuntut ilmu itu hendak taqaddum alal aqran, hendak taharat pada kawan, kada. Ada juga orang menuntut ilmu tuh supaya harat pada kawan. Ini kada tujuannya supaya Islam tuh maju, supaya agama tuh jalan. Kada hendak nang hubbul jah, hendak dipuji, kada hendak hubbul mal, kada harta, kada. Tujuannya tadi inya mati Allah Ta'ala cabut nyawanya di dalam keadaan menuntut ilmu, nang niatnya tujuannya menuntut ilmu tadi supaya agama tuh maju. Tujuannya semata-mata mengharapkan ridhanya Allah. Apa ujar Nabi? Fabainahu bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah. Maka kedudukannya, makamnya di dalam surga itu antara inya lawan antara Nabi itu hanya satu derajat saja. Di bawah makam Nabi, makamnya. Asal inya menuntut ilmu dalam keadaan mengharap ridhonya Allah. Kada tujuan yang lain. Kada tujuan hendak bibinian. Ada juga lah. Karena pakan pengajian jar, karena di majlisnya itu banyak bibinian datangan supaya dapat bini, ya lah. Ini ada juga nang kita, apalagi majlis nang ganal-ganal tuh lah. Orang pengajiannya di warung aja mandiri binian, ya ada juga. Nah, apa nang inya nyatakan? Apa jar Nabi di hadis lain? Apa nang ia nyatakan? Apa? Al ilmu bin niyat. Wa inna malikul limri'in manawa faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Amun niat kita hendak dunia junang dibari. Cuma kayaknya kadang menuntut lagi. Maka ujar Tuhan sudah kujulungi ikam hendak bibinian, kujulungi bibinian. Ikam hendak pangkat, kujulungi pangkat. Ikam hendak harta, kujulungi harta. Cuma orang tujuannya ridhonya Allah, tujuannya hendak memang tujuannya supaya agama itu maju, dunia, pangkat, tahta, wanita dijulungi. Lagu rahet. Biniannya nang besarah juga tah. Ngaman bener kala, asal bujurakan niat, pasakan tujuan kita. Nah, jadi syukur benar nikmat nang ganal kita ini diandaki oleh Allah, geritik hati, taufik dan hidayah, hendak menuntut ilmu. Saat ini lu nang nyata dulu kita dipilih Allah Ta'ala termasuk orang-orang pilihan, orang-orang nang dikehendaki Allah Ta'ala jadi orang nang baik. Mun bulik tuh mudahan sampai ke bulik baik. Maka itu aja bulik aku biasa pulang jangan punya kawan jangan lagi bang. Cuma kita tuh melihat orang tuh mengaji itulah. Ini diri kita nang itu dahulu. Kalau usah kita sambati, apalagi sudah belajar tauhid telah. Ini nang perkara melihat nang kada baikin, jangan menyamati orang. Melihat orang nang bagawi nang kada baik itu sudah disambati. Tauhid sudah belajar aja kalau sudah. Bila menyambati lawan nang ampun gawe gitu lah.
Kembali kita ke kitab kita lah. Halaman 23. Sunnah tayamum berapa? Sunnah tayamum. Sunnah tayamum. Sunnah tayamum yang pertama membaca Bismillahirrahmanirrahim. Membaca Bismillah. Ya paling kada Bismillah. Munya kawasa lengkapnya Bismillahirrahmanirrahim bagus lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi muntung ba Bismillah, gawi pun muntung membaca Bismillah, gawi pun ba Bismillah. Baca Bismillah yang pertama, hendak bertayamum toh. Sunnah yang kedua menyedikitkan debu tanah yang ada di tangan apabila banyak. Seandainya banyak debu di tangan, sunnah hukumnya disedikitkan. Kayak apa caranya? Nah, di dalam kitab Syarah Sitin Hasyah Al-Matari Ad-Dimyati ujar Sidin wa takhfifut turaf minal kaffain in kana kathiran bi ayyan fudahuma aw yanfukhahu minhuma bihaitsu la yabqa illa qadral hajati. Caranya, gambarannya menyedikitkan debu tadi dengan cara ujar Sidin bahwa ayyan fudahuma, ya kah? Tapi jauh saya melihat juga nah. Bi ayyan fudahuma inya mangipikakan ujar kita. Nah, kayaknya telah tak kita tapak banyak sekali debu di tangan nih, sunnah sedikitakan. Nah, ditapak kayaknya. Atau dengan awian pukahu minhuma, atau meniup debu nang di tangan deh, ditiup boleh juga, ditapak boleh juga, supaya menyedikitakan debu nang ada tadi. Hendak ditiup kah, hendak ditapak kah, terserah aja. Bihaitsu la yabqa illa qadral hajati, sekira-kira kada tertinggal debu di tangan tadi kecuali sekadar hajat keperluan kita memakai bertayamum aja. Kada nang hibak tulah, karena bila hibak kena kalau pina mudarat juga lawan kita kalimpanan lah, apalagi muntung bangga baginya wa takhfifut turab ay qabla al-mashi wa amma mashuhu an a'dha'it tayammumi ba'da al-faraghi fal ahabbu kama fil alla yaf'alahu hatta yafrugha min as-salati. Syarahnya di dalam Mujarsidin, manapak mengipikakan tangan tadi atau meniup tangan tadi sebelum kita menyapu. Adapun menyapu debu tadi kepada anggota-anggota tayamum sesudah selesai ba'dal faraghi fal ahabu, maka nang bagusnya sebagaimana di dalam kitab Imam Syafi'i alla yaf'alahu hatta yafrugha minas shalah. Ini kan imbah kita tuntung kalau lah kita kipikakan kalau lah ternyata masih bersisa, ya kala masih bersisa, kita sapuakan ke tangan, dua tangan. Ternyata ngaran betayamum lawan debu ada sisanya, pasti ada di muha sisanya. Nah, ujar Sidin, kayak apa seandainya sisanya tadi itu kita bersihi juga. Nah, ujar Imam Syafi'i di dalam kitab nang bagusnya menyapui tadi setelah tuntung sembahyang. Nang bagusnya di dalam kitab nang dikutip oleh Sidin perkataan Imam Syafi'i di dalam kitab Nah, jadi nang caranya tadi boleh dua, hendak pian kipikakan silahkan. Cuma mengipikakannya tadi bukan bertemunya dua tangan. Mengipikakan nah, ya lah. Mengipikakan juga kalau ngarannya lah, mengipikakan lah. Ngaka ini nah. Mengipikakan di guru bahari mengipikakan pang menyambat atau betiup sarah aja, cuma mentiupkan kemungkinan bilanya kagancangan maniup kalau pin habis debu di tangan. Cuma tasarah hendak betiup kalah hendak bekipik kah. Sunnah yang ketiga mendahulukan yang kanan dari yang kiri.
kanan dahulu, manganan dahulu, hanya mengirit tayamun ngarannya. Di dalam kitab nang lain sunnah juga mendahulukan bagian atas daripada bagian bawah, wabil khusus di bagian muka. Kalau tangan kan sudah caranya kayak ini, nyata mulai atas. Kalau bagian muka itu boleh hendak mulai atas, boleh mulai bawah. Cuma nang sunnahnya itu mulai bagian atas. Mun hendak mulai bawah boleh aja juga. Nah, cuma nang sunnah ujar Sidin mulai bagian atas dulu kita menyapu muka sampai ke bagian bawah. Di dalam sebuah hadis ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ada di dalam kitabnya Al Habib Abdullah Al Haddad, ngaran kitabnya Ad-Da'watut Tammah, karangan Al Habib Abdullah Al Haddad, pengarang Ratibul Haddad, nah, seorang habaib ulama. Ujar Sidin mengutip daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bada'ad dinu ghoriban wa sayaudu ghoriban kama bada'a fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatan nasu min sunnati. Di dalam kitab Da'watut Tammah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bada'ad dinu ghoriban, permulaan datangnya agama itu asing dilihat orang, asing didengar orang. Agama itu pertama kali datang itu terlihat asing. Wa sayaudu ghoriban, ujar Nabi, dan kaina pun sampai akhir zaman, semakin berjalannya waktu, semakin akhir zaman semakin asing. Sebagaimana kaina agama itu datangnya permulaan asing. Sambungan hadisnya, patuba lil ghurabai, beruntunglah ujar Nabi bagi orang nang asing, beruntunglah bagi orang nang sedikit. Ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala di dalam surah Yasin, walaqad adalla minkum zibillan katsiran afalam takunu ta'qilun. Ujar Allah Ta'ala, sungguh kami sesatakan di antara kalian itu golongan nang banyak karena mereka itu tidak dapat menggunakan akal pikir mereka. Berarti mun banyak nang tersesat, nang kada satu sedikit aja. Pas saja ujar Nabi, patuba lil ghuraba, beruntung bagi orang nang asing, bagi orang nang sedikit, alladzina yuhyuna ma amatan nas min sunnati, nang mana orang-orang nang sedikit inilah orang-orang nang benar-benar menghidupkan lawan sunnahku, ujar Nabi. Nah, mudah-mudahan kita termasuk golongan orang nang sedikit tadi. Nah, jadi sunnah Nabi jangan munya kita kada kau menggawi apa juga rahet di sebarang lelah di waktu di sebarang pengajian. Sunnah Nabi itu amun kita kada kau menggawi, jangan menyepelekan. Kada kau menggawi dah barana dah, jangan disepelekan. Bahkan bapak itu sunnah juga. Nah, telah amun niatannya menyepelekan, mengentengakan lawan sunnah, meremehkan lawan sunnah, bahaya nih lah. Nah, jadi sunnah nang ketiga tadi mendahulukan yang kanan daripada yang kiri. Sunnah yang keempat, berturut-turut, gawiannya tuh kada terpisah, gawiannya tuh kada berjangka, kada berjarak, lain tartib lah. Kalau tartib itu tersusun, mulai kalau kita bertayamum tuh mulai niat muha, menyapu muka, menyapu dua tangan, itu tersusun ngarannya. Kalau nang mualat berturut-turut ini, habis niat menyapu muka, antara menyapu muka lawan menyapu tangan ini jangan ada jarak, sunnah hukumnya. Kada salang imbah menyapu muha tuh salang beruruko hulu, kada salang ongot-ongot dulu malamun dulu lah, mikirakan mengapa kena. Ternyata separapat jam hanya pun menyapu tangan. Itu kada mualat, kada sunnah hukumnya. Di dalam kitab ini, di dalam kitab Hasyiah Matari Al-Dimyati, mahallu kauniha sunnatan fi haqqis salim. Keadaannya, kedudukannya mualat tadi nang berturut-turut tadi itu sunnah, itu pada hak, pada keadaan orang nang selamat. Artinya orang nang apa? Orang nang normal, orang nang kada ada apa-apa, orangnya normal aja toh.
Bertayamumnya berarti ini karena bertayamumnya termasuk di bagian lantaran inya tuh hendak berwudu kadada banyu, carinya kadada. Berarti kan orangnya normal aja nih. Bertayamumnya bukan lantaran ada penyakit kada. Manakala inya dalam keadaan normal aja hendak berwudu kadada banyunya, lalu inya bertayamum, sunnah hukumnya mualat. Berturut-turut. Amma sahibud darurati fahiya wajibatun fi tuhrihi. Adapun orang nang sahibat darurah, orang bertayamum dalam keadaan darurat, misal bertayamumnya dalam keadaan garing darurat nih, maka mualat itu bukan sunnah hukumnya. Mualat itu ujar sidin wajib hukumnya bagi orang nang bertayamum di dalam keadaan darurat. Jadi ada dua hukum masalah mualat telah. Pertama sunnah. Sunnah itu apabila orang itu bertayamum lantaran kadada banyunya sehat. Kadada banyu ini bertayamum. Sunnah hukumnya jangan ada jarak. Cuma apabila orang itu bertayamum lantaran darurat, maka mualat ini jadi wajib. Waqad tajibu aidan fi tuhris salimi wudu'an kana aw tayammuman aw ghuslan idza daqa waqtul fariidah. Terkadang ujar sidin waqad tajibu, cuma terkadang ada juga orangnya ini sehat aja. Orangnya ini sehat, cuma mualat nih wajib baginya. Ada. Pada keadaan orang yang sehat terkadang ada juga yang wajib. Wayah apa kewajiban nang mualat itu berubah hukumnya jadi wajib? Apa idza daqal waktu, apabila sudah sempit waktu. Bila salah mau ungut-ungut nah habis waktu, nah habis waktu zuhur misal, habis waktu asar, maka mualatnya ini bukan sunnah lagi, wajib. Mun salang ruku sabilah tuh ajan orang asar. Nah jadi jangan sampai ada apa, ada jarak nang asalnya sunnah martabatnya naik jadi wajib. Kenapa? Karena ada ilat. Disinilah nang ujar ulama usul, al hukmu yaduru bainal illah wujudan wa adaman. Fikih ini, hukum fikih ini bisa berubah-ubah sesuai ilatnya, keadaannya. Mun keadaan nang kayak ini sunnah hukumnya. Cuma bila keadaan nang kayak ini bisa jadi wajib. Keadaan nang kayak ini makruh hukumnya. Cuma bila berubah keadaan nang kayak ini bisa jadi haram. Amun tauhid kada berubah-ubah dah. Tauhid itu sebuting aja hukumnya. Amun fikih, makanya di dalam fikih ini ada khilafiyah, makanya ujar Nabi khilafu ummati rahmah. Khilafnya umatku, khilafnya ulama-ulamaku itu rahmah. Wabil khusus ulama nang bisa berijtihad. Kenapa? Karena seandainya si ulama anang kada membolehkan, ada ulama yang membolehkan. Dalam keadaan darurat kalau kita memakai itu. Cuma khilafnya ulama itu bisa kita pakai wabil khusus perkara nang ringan kita, cuma perkara gawian itu cari dulu nang ngalih, kadada nang ngalih hanya nang nyaman jalannya, jangan badahulu nang nyaman. Ada yang ini khilaf ulama digunakan, difungsiakan supaya mencari hal gawian tuh nang nyaman-nyaman. Jangan sampai yang johor tuh lah, ada khilaf ulama 2 rakaat bisa potong 2 rakaatnya. Ada aja pendapatnya aja ya Allah. Kada mau nang ngalih dahulu. Beturun nang ngalih dahulu. Kayak orang apa? Kifarat apa? Di Quran kifarat apa? Kifarat orang nang berkumpul 2 laki bini. Ya Allah, disuruh dulu berpuasa syahraini mutatabi'aini, 2 bulan berturut-turut. Kada boleh selama 2 bulan ini ada pecah sehari aja. 2 bulan itu berapa hari? 60 hari ya Allah. Ternyata 59 hari melihat bini bejelan, bini nang beguyang ya Allah. Bah, tegetok pulang bini gue hetai. Pecah 59 hari, ulang mulai 1. Kata kawa lagi, bah jar sehari aja mau ulang kata kawa. Harus syahraini mutatabi'aini, harus 2 bulan tuh. Selama 2 bulan jangan ada pecah. Bila pecah diulang dari awal. Jadi itu dalam hadis Nabi lah, hadis kah? Ucahadilah hadis kalau. Jadi ujar sahabat, wahai Rasulullah, jangankan 2 bulan,
puasa nih lah, jangankan 2 bulan berita, sebulan bulan puasa nih aja nah, melihat bini nang pakaian ya Allah ya Rabbi, cuma di hadapan lagi ada bapak, jangan di hadapan orang ya, nah pakai baju apa orang, you can see, oh ya Allah, tahu Jepang itu Jepang nggak tahu aja sebutin, bahasanya apa, you kamu can dapat si melihat, amun lawan laki kita bapak, hendak ada baju kasar aja, amun di hadapan orang jangan, ini di hadapan orang baju tank top juga kan ngarannya tank top kah nona tali kutang aja kelihatan kan pada pahamnya tali kutang itu dah maka tipis sepula oma apa aja apa dilihat dosa kada dilihat barang bagus ini ngalih bener kalau kayak ini nah astagfirullah astagfirullah cuma nah tangan ranggang ini nanti istighfar katanya pada astagfirullah ya Allah hendak dilihat dosa kada dilihat barang bagus jadi ujar apa Ustadz Das'ab Latif ayolah kompromi sama laki-laki ya Allah nah, ini hanya berduha baca Quran sekali keluar pada rumah gitu dan dilihat mau melihat sekali kan apa ajar ngalah man 2 kali membuli gitu jangan cuma melihat sekali berendam ini sama katanya astagfirullah aja cuma kan bapak pijiman tahan aja kan bapak pijam seperempat jam kenapa tak kasih itu tadi lah malam Jumat sih jadi khilafiyah ulama itu sebenarnya jalannya itu kita cari umpati gawi dulu perkara nang ngalih ada kawah hanya berturun itu kan sesuai dari Quran kan Quran tadi kita berkumpul lawan bini di dalam keadaan puasa maka kifaratnya puasa 2 bulan berturut-turut mendengar rangka itu sahabat takjub jangankan Rasulullah jangankan 2 bulan hanya 2 hari nah puasa melihat bini baju nang kayak itu kada tahan ulon apalagi 2 bulan mana ini kecuali dikurung di kamar mun pacang melihat gulang galik bini baginya kada sanggup ulon nyarah dah namun gitu ujar Nabi mun kada tahan 2 bulan berturut-turut apa sedekah lah sedekah setiap harinya kulla yauminnya setiap harinya satu mut lain samut satu mut karena samut salah paham mudun nabawi itu kan atasnya ganal atasnya halus bawahnya ganal itu mut nabawi sehari kayak itu jadi jar Nabi tiap hari selama 2 bulan tadi gantinya puasa 2 bulan yang kada tahan tadi bersedekah setiap hari 1 mut pemakan kita mun kita di Indonesia beras menurang di Makkah apa gandum lah sesuai pemakan pokok kita yang kita berzakat fitrah atau jadi biar sahabat wahai Rasulullah jangankan hendak bersedekah 1 mut sehari nih kurma ada janganlah pemakan orang kayak apa hendak bersedekah 1 mut sehari pemakan ulun bikin sehari kadang makan kadang kada munnya kada kawanya bisa bikin kurma barang kada tahan juga kada kawa juga jar Nabi taguk hasa orang artinya seorang dah bersedekah lawan orang miskin sedangkan di kampung nang paling miskin seorang kemana manjulung lagi pada seorang anak montal artinya rentetannya mulai nang alih dulu hanya turun ke bawah kada mau bang langsung bersedekah itu perkaranya khilafiyah ulama tuh nah jadi berturut-turut tadilah mualat berturut-turut sunnah yang kelima membuka atau melepas cincin pada kali yang pertama apa kali pertama menyapu muka kalau lah kali pertama itu maksudnya menyapu muka jadi sunnah hukumnya ketika kita bertayamum ketika hendak menyapu muka sunnah cincin dibaca sunnah sambungannya adapun kali yang kedua menyapu 2 tangan kali yang kedua nih kali yang pertama tuh menyapu muka kali yang kedua menyapu 2 tangan
melepas cincin itu hukumnya wajib. Jadi ketika kita menyapu muka, melepas cincin yang ada di tangan kita ini sunnah hukumnya. Berbeda dengan kita menyapu dua tangan. Menyapu dua tangan, melepas cincin yang ada di tangan kita, misalnya berjam tangan, jam tangan yang ada di tangan kita, melepasnya hukumnya wajib. Kenapa? Karena ketika menyapu muka kenapa sunnah? Seandainya muka ini cincin kada kita pacul, kau aja kita meliputakan. Meliputakan juga kah? Meratakan. Cuma manakala kita menyapu dua tangan, ketika kita menyapu dua tangan, ini kada kau liput karena debu itu sifatnya kada kau menembus apa nang di bawah cincin. Lain kayak banyu. Makanya wajib dilepas. Nah aja, cincin kada bapacol, 5 pulang cincin, sabelehan 10 cincin. Ini menampar orang pingsan orang. Ada juga nang apa gerang. Sunnah itu kan cincin kan usah banyak. Ini mulai hujung, mulai jembrut sampai akik. Tok kumpul kali 5-nya. Di sini aja Pak cincin. Ngalih makan. 5 cincin mah. Ada nang kayak itu kalau dalam kitab ini kan ada nang cincin itu sunnahnya di jari manis. Ada cincin itu sunnahnya di kelingking. Ya kalah? Ada yang ini nah. Ulun suah melihat Bang. 1, 2, 3, 4, 5 ya Allah, hendak berjual. Rupanya kada ada bisi wadah cincin, hendak berjual tangan dipakai semua nah. Itu kata ke betis. Kenapa ketika kita menyapu tangan itu diwajibkan memacul, manakala kada kita pacul, debu nih kita kau masuk ke dalam sini, ke dalam yang di bawah cincin nih. Berarti hukumnya kada sempurna sapuan kita. Kada sempurna sapuan kita. Lalu disunahkan mencabut. Amun menyapu muka dalam manakala kita menyapu kedua tangan kita, wajib mencabutnya. Wajib mencabutnya. Yang membatalkan tayamum. Ini perkara-perkara yang membatalkan akan tayamum ulang. Jadi sunnahnya tahu, sudah rukunnya tahu, perlu juga kita mengetahui apa yang membatalkannya. Kata juga wudu. Rukun wudu sudah tahu, sunnah wudu sudah tahu, apa nang membatalkan wudu sakira manakala kita tagawi kita tahu pada kita tuh salah, kita tahu bahwa kita tuh batal. Nah makanya tak perlu jakajar orang itu apa ngarannya kada tahu perkara nang membaiki aja tuh nang pacang merusak yang dijaga juga. Kayak diri kita nih, membersihi diri bagus, menjaga diri bagus, cuma jaga juga perkara-perkara yang pacang merusak lawan diri harus dijaga itu. Pertama, semua yang membatalkan wudu, apapun yang membatalkan wudu, membatalkan tayamum. Nah, sekali lagi lah, apapun yang membatalkan wudu, membatalkan tayamum apabila tayamumnya tadi manakala inya bertayamum tujuannya mengangkat, tujuannya tadi apa? Manakala inya bertayamumnya tadi itu sebagai ganti wudu. Amunnya bertayamum ganti wudu, manakala 5 hal yang membatalkan lawan wudu itu tagawi, batal juga tayamumnya. Cuma ada orang yang bertayamum tagawi nang 5 hal itu, apa nang 5 hal semalam? Pertama, keluarnya sesuatu di antara kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Pertama. Yang kedua, naumul mumakkin gaira guring nang kada tetap tempat kedudukannya. 2 pipi buritnya nih nah. Tahalang tabujur ya kalah. Pak kita sumbelit. Kata benar batal. Sumbelit tuh kada usah takuni lagi batal dah. Hari Jumat sumbelit tuh. Langsung bangun. Takakajut rupanya menang ruang kamar takajut kalau kereta ngaring nah Allah pernah ya ajan juga mau kuciak takajut tuh sumbelit sih den orang berdiri juga jangan bodoh batal. Nang kedua, nang ketiga al ghalabatu alal aqli, hilangnya akal, bisukrin au jununin au igmain, dengan sebab mabuk ataupun gila ataupun pingsan. 3. Nang keempat, menyentuh kemaluan, masuk zakari, menyentuh kemaluan nih muka ataupun belakang, baik kemaluan seorang ataupun kemaluan orang. Mun kemaluan orang aja batal apalagi amun seorang.
amun konsum mun urang tuh kira-kira kada batal gitu lawan gegetalnya itu tampar urang bener. Artinya contohnya tuh kayak menyentuh kemaluan anak lah bebeso. Cuma semalam dengan apa? Bibatinil kaf, dengan dua telapak tangan nih nah, batin telapak tangan. Amun yang ini kada batal. Amun yang ini kada batal. Ya Allah terus mau ulah. Jadi orang bakame. orang bakame. Jadi pas hendak bebeso, nya kan nang batinil kaf tuh nah. Tak, dua tangan kita nang bersentuhan nih nah, nang bersentuhan. Itu ngarannya batinil kaf, perut telapak tangan. Nang dihigani lain. Jadi nang membatalkan nang tersentuh itu nang membatalkan ini nih nah nang dihiga lain lalu pian bakame ya Allah ngajar pian pulpen nah ya Allah nah ya, supaya aduh kenapa kabandak di sini tadi juga ngajar menjapai nah ya Allah ini nang batal sini kala nah ini kita batal kala pian bakame ngajar pian jangan dipicik batal lah atau nama dakan kada nih ya Allah ada nama dakan batu bujur nah lagi nah pian bakame nah nang batal tadi gini kala perut telapak tangan nah tinggi supaya kalau binian kada melihat nah aja mengikuti nah kayak mengikuti ruko aja ya kala kayak ini kala mau ajar tahu juga sih di ilmunya batal kada kah ini pakai ini nah batal kada jurun batal mau ajar maka ajar tadi mau dah kan pakai nang ini aja nang batalnya tuh bakame tuh nang batal kamu nang ini jakanya burung anak di pingkuti kada batal nang ini seorang nang bakame biar kada berpingkutan kan batal napa lagi nanti pingkuti nang kayak ini nih jar napa ajar kada aja ya Allah makanya jurun dari dakarakan lah sekali lagi nah pian kalau bakame lain orang bakame amun orang bakame tanpa orangnya 4 minggu tiakan jar tanpa orang gue tadi ngini pian nang bakame pian minggu tiga ini kalau sudah minggutin batal dah syarat pertama itu apa nang batakan wudu keluarnya sesuatu di antara dua kemaluan bakame itu ya benar yalah jangan sadar batal jar cuma ada tayamum mana kalau orang tuh bakame nang lima ini digawinya bakame tak guring berbeh pulang guringnya pingsan apalagi nang keempat tinggal nang keempat deh menjapai bini seorang atau menjapai tajapai orang apalagi menjapai nah nang kelima apalagi menjapai kemaluan kalimatnya digawinya cuma tayamumnya kada batal ada nerima baca ya bang apa orang nang bertayamum Bina tegang ya Allah. Kalau bina menipu bilang aja kada nih bujuran. Kada menipu lagi nih bujuran. Bina nang rakandal salah langkah. Orang nang bertayamum tujuannya menggantikan mandi wajib. Bilanya menggantikan mandi wajib, inya bakame tayamumnya kada batal. Karena tayamumnya tadi mengangkat gantian mandi wajib. Paham lah? Jadinya boleh baca Quran. Bolehnya baca Quran. Kan nang haram orang bagi orang nang berhadas kecil itu nang kada boleh bukan membaca Quran nang kada boleh. Menyentuh Al-Quran nang kada boleh. Lawan membawa kada boleh. Membaca Quran boleh nang kada boleh itu bagi orang nang berhadas besar. Inya berhadas besar. Batayamum inya mengangkat hadas besar. Bakamihnya. Ya Allah. Berabah guringnya. Kada batal tayamumnya. Jadi ada karena tujuan inya bertayamum tadi untuk ganti daripada mandi wajib. Pian tuh mandi wajib, ini contoh lah. Pian mandi wajib. Manakala pian mandi wajib, haramlah pian tuh mandi wajib. Wudu kada pian. Haramlah pian mandi wajib berdiam di masjid kada haram. Karena pian dalam keadaan berhadas kecil aja. Ya Allah kada berhadas besar kok. Kada haram. Cuma kurang adab benar kada bagus bang kalau cucu ban punya kawan kamu segitu bodoh cuma kada haram boleh lah pian dalam
pian tuntung mandi wajib boleh dalam baca Quran boleh. Nang kada boleh itu pian kada berwudu, mandi wajibnya tagatuk pang nang ini nah. Noh, kada menggatuk lagi menggusuk. Boleh lah membaca Quran boleh. Nang kada boleh itu pian membawa Quran karena pian mandi wajib aja, wudu kada. Paham lah. Mulai bingung. Paham dah lah. Ini contohnya adalah orang tuh mandi wajib, orang tuh junub, mandi wajibnya terangkat hadas besarnya, ya kalah. Mana kalau terangkat hadas besarnya, amun inyabah hadas besar, orang tuh kada boleh berdiam di masjid, taradud di masjid aja kada boleh, bebulak balik di masjid aja kada boleh, apalagi mukus, bagana berdiam di masjid kada boleh, membaca Al-Quran pun haram, karena inya dalam keadaan junub hadas besar, mandi wajibnya. Mandi wajib boleh berdiam di masjid meskipunnya kada wudu boleh, cuma kurang adab. Bolehnya baca Quran cuma kurang adab, cuma boleh cuma kurang adab. Kayak itu juga orang bertayamum tadi. Orang bertayamum tadi amun inya tayamumnya itu untuk ganti daripada badal daripada mandi wajib, berarti nya kada ganti wudu kada. Berarti nya ini statusnya bukan terangkat kada juga bang, terangkat hadas besar kada, cuma gantian mandi wajib itu sudah kena. Bolehnya bagaimana di masjid, berdiam di masjid boleh, baca Quran boleh, nang kada boleh itu menyentuh Al-Quran kada boleh, sembahyang kada boleh, tawaf kada boleh, khutbah kada boleh, itu memang kada boleh. Semua yang membatalkan wudhu tadilah ini maksudnya, semua yang membatalkan wudhu ini baik itu bertayamumnya dalam keadaan ketiadaan banyu ataupun dalam keadaan garing. Bertayamumnya cuma kayaknya ada bagian sini, bagian yang membatalkan tayamum ini yang termasuk di bagian kada ada banyu aja, ada juga yang termasuk di bagian yang garing aja ada. Amun di nang nomor satu ini batalnya tayamum tadi baik itu inya bertayamum lantaran kadada banyu ataupun bertayamum lantaran inya garing, atau bertayamum inya lantaran kada kawa keluar, bila keluar rumah harimau di muka rumah, buaya di muka rumah, buaya deret. Buaya deret tawak aja. Buaya kan deret ini lah. Itu yang pertama. Yang kedua, menyangka-nyangka ada air bagi yang bertayamum dengan ketiadaan air di luar sholat, sebelum sholat maksudnya, sebelum sholat. Menyangka lah, artinya nih lah, inya bertayamum waktu sampai sudah waktu kan syarat boleh bertayamum semalam harus masuk waktu. Yang pertama, yang kedua, inya sudah mencari memang kada ada banyu, nang ada nang batas sulam tu hadul gaut, hadul qurub, hadul bu'ud, dalam kitab sini ada jadi pada hakat. Ternyata manakah dicari banyu kada ada, ya kalah dicari masuk waktu sudah azan kaum dah. Bertayamumnya, bertayamum. Sapu muka, sapu dua tangan. Sapu muka, sapu dua tangan. Setelah disapu muka sebelum sembahyang lagi. Cuma inya ini menyangka, ujarnya apa? Sebelum inya melaksanakan sembahyang ada sangkaan. Sudah bertayamum, ujarnya kira-kira apalagi ada mendengar kabar lah, melihat ada sangka kuat, bisa jarnya nih lah, apalagi ada pengumuman orang ini yang sangka lagi. Hendak sembahyang, sekanya kaum babar, ujar kaum di masjid Bukuciak, ada Bukuciak lah, mau makan, bahwasanya hari ini ada datang bantuan banyu dari pemerintah. Nah, ini belum tahu sembahyang lagi nih, maka batal tayamumnya. Amunnya sudah masuk sembahyang bang kayaknya, itu mah bahasanya ada kena. Ini tadi kan belum tagawi lagi nah, belum tagawi lagi, cuma bertayamum sudah, sembahyang belum, bertayamum sudah. Sembahyangnya nang belum. Yang membatalkan tayamum yang ketiga, melihat air waktu sholat sedangkan sholat itu tidak gugur dengan tayamum. Ini kayak ini lah, tayamum itu manakala seseorang bertayamum, ini banyu kadada lah, banyu kadada di tempat yang memang
banyu apa kain dolah. Tayamum itu manakala seseorang bertayamum itu ada sebab masing-masing. Sebab yang pertama, orang itu bertayamum lantaran alasannya sebabnya kadada banyu. Yang pertama. Yang kedua alasannya kadada banyunya tadi di tempat yang biasanya ada banyu. Contohnya kita di Pujon lah, kan kita ini ada banyu lah, tempat kita ini biasa ada banyu. Entah kenapa hari itu banyu kering, habis, leading kada jalan, sungai kering misal. Cuma biasanya ada. Kenapa kan malam itu timbul langsung kering? Cuma biasanya kan ada nih. Hari itu kada ada. Maka sembahyang orang yang menggunakan tayamum dengan alasan kadada banyu di tempat yang biasanya ada banyu, ini manakala ada banyu wajibnya mengulang. Yang pertama. Yang kedua, ada sembahyang itu orang bertayamum cuma kada wajib mengulang sembahyangnya. Pertama, inya bertayamum lantaran garing. Orang tuh garing. Ujar dokter, pian nih kada kawa karena banyu. Bila karena banyu bertambah parah garing pian. Bila karena banyu bisa mati pian nih. Maka inya kada kawa karena banyu, atau perasaan inya aja nah. Kan bisa aja kita lah awak mau dingin. Ini bila karena banyu mah tambah parah nah. Lalu inya kada kawa karena banyu, bertayamum inya lantaran sebabnya karena garing. Nah, maka apabila inya bertayamum dengan alasan dengan sebab karena sakit, karena garing, sembahyang nang inya gawi tadi kada wajib diulang. Itu nang sembahyang nang kada wajib diulang. Nang kedua, orang bertayamum melaksanakan sembahyang cuma kada wajib diulang. Pertama, alasannya sebabnya kada ada banyu. Nang kedua, kalau tadi kan kada ada banyu di tempat nang biasanya ada banyu. Kalau ini kada ada banyu di tempat nang memang kada ada banyu. Contohnya di padang pasir, di gurun. Mana tuh ke Mesir tuh ya Allah. Tengah padang pasir tuh. Besar kada ada banyu di situ. Jadi alasan pertama kada ada banyu dan besar wilayahnya ini ujar orang yang ini berjalan jangankan berjalan sapal 2 pal 10 pal kada kuliah banyu. Berarti tempat itu memang kada ada banyu. Nah, apabila alasannya sebabnya nangka itu inya laksanakan tayamum lalu inya sembahyangnya kada wajib diulang. Nang wajib diulang tadi dengan sebab dengan alasan kada ada banyu di tempat yang biasanya ada banyu, itu nang wajib diulang. Nah, lalu kita masuk ke yang membatalkan yang ketiga. Melihat air waktu sembahyang, waktu sholat, sedangkan sholat itu tidak gugur dengan tayamum. Artinya inya ini bertayamum lantaran alasan yang pertama tadi, inya bertayamum lantaran kada ada banyu di tempat yang biasanya ada banyu. Ini kan munnya sudah tuntung sembahyang timbul ada hujan, wajibnya mengulang. Wajib mengulang. Nah, lalu manakala inya sembahyang lah, inya sembahyang, perhatian sembahyang tadi datang orang bawakan banyu atau perhatian sembahyang tadi hujan hari secara spontan sembahyangnya tadi tuh batal, tayamumnya batal. Berarti batal juga sembahyangnya. Mun kada batal juga kan, tetap ya kalian diulang kalau. Cuma aturan dipikirnya memang khilafiyah, ada madahkan kada, ada madahkan batal. Cuma nang di dalam kitab ini ujar sidin, apabila orang itu alasannya bertayamum lantaran kada ada banyu di tempat yang biasanya ada banyu, berarti kan tayamumnya ini kada menggugurkan sembahyang. Karena bila ada banyu nya ulang sembahyang. Lain orang nang bertayamum di tempat nang kada ada banyu atau dengan alasan garing. Banyu tuh biar satu yok banyu. Kada batal tayamumnya. Biar hendak kayak apa aja derasnya hujannya nah, garing batayamum. Hujan harinya. Atau dihiganya tuh batayamum dihiga kulam mau pulang. Ini kada tanggung-tanggung lagi. Kulam nang gunau lah. Batayamumnya cuma alasannya sebabnya garing. Sembahyangnya sudah batayamum dihiga kulam pas sembahyang hari hujan tetap kada batal tayamumnya. Karena alasannya garing kada kumakai banyu. Berarti kan sembahyangnya tadi gugur dengan tayamum. Ada ini yang membatalkan dari manakala inya melihat ada banyu, sembahyang nang inya gawe itu kada gugur dong tayamum. Pahamlah. Minik jerolah. Maka ini
Cuma di daerah kita ini biasanya itulah nang diterangkan masalah tayamum ini dengan ilat alasan kada ada banyu aja. Padahal kita mun daerah kita ini mun kada ada banyu hampir ngalih dicari. Dan mun kada ada jua banyu di tempat yang biasa ada banyu, wajib juga kita mengulang. Padahal nang ngerancak terjadi itu orang nang gering. Nang kada kana banyu itulah. Atau bertayamumnya sahibul jababirah ngaranya, orang nang dalam keadaan beperban ya kada kawa kana banyu kayak apa tuh lah. Itu kalau nang banyak kejadian amun nang karing banyu sampai 2-3 tahun biar kada ada kita nih. Jarang nang rancak terjadi tuh garing nang di wadah kita lah, di wadah kita lain nang di luar negeri sana di padang pasir itu memang tayamum orang disertai memang kada ada banyu itu. Yang ketiga sudahlah. Yang keempat murtad, yakni keluar dari agama Islam. Spontan telah yang manakala murtad tayamumnya batal. Mun batayamum maju ya. Jadi manakala murtad spontanitas tayamumnya tadi batal. Jadi yang pertama nang semua yang membatalkan wudu itu termasuk aja bagian orang nang bertayamum lantaran kadada banyu ataupun orang nang bertayamum lantaran garing. Sunang petak. Kalau nang kedua menyangka-nyangka ada air bagi orang yang bertayamum dengan ketiadaan air sebelum sembahyang, ini bagian orang nang bertayamum dengan alasan kadada banyu. Bukan orang nang bertayamum dengan alasan garing. Mun orangnya garing kada usah menyangka atau meyakini ada banyu, ada pengumuman kaum, biar pengumuman kaum kada ada fungsi kadanya tetap tayamumnya sah. Nah, jadi yang kedua ini khusus bagi orang yang bertayamum dengan ketiadaan air. Inya meyakini ataupun menyangka bahwasanya ada banyu sedangkan inya belum melaksanakan sembahyang, di mana diantaranya ada orang membawakan banyu atau pengumuman banyu datang atau pengumuman di situ nah mata air timbul banyu. Tayamum sudah belum tagawi sembahyang. Maka kada batal tayamumnya. Batal tayamumnya. Yang ketiga ini melihat air waktu sholat sedangkan sholat itu tidak gugur dengan tayamum. Ini orang yang bertayamum sama dengan alasan ketiadaan air. Amun inya bertayamum lantaran garing, maka meskipun inya bertayamum dengan alasan garing tadi, meskipun melihat banyu tetap kada batal karena tayamumnya tadi menggugurkan sudah lawan sembahyangnya. Nah, nang kedua itu termasuk aja orang napa? Orang nang Allahumma sholli orang nang bertayamum adalah manakala inya bertayamum, ini orangnya hendak wudu, banyu ada, hendak wudu keluar pada rumah, binatang buas ada di muka atau bubuhan perampok ada di muka. Bila keluar nih pacang dibunuhnya jadinya kada wani keluar, hendak wudu maka pauduan mun ini kan pauduan di rumah. Ini supaya menggambarkan contohnya aja, mentaswirakan. Nah, jadi pauduan di luar rumah kan beda di rumah lah di kolam pauduan. Hendak keluar pada rumah pacang dibunuh orang atau hendak keluar pada rumah bisa diterkam harimau, bisa dimakan harimau. Jadi inya kada kawa keluar rumah, kada kawa wudu. Bertayamumnya batayamum bibinian misalnya telah hendak bawa tayamum tuntung bertayamum berada hendak mengangkat takbir sakanya anak bepadah mak jar anak harimaunya berjauh naham batal tayamum karena wudu kawa sudah pahamlah. Padahal jakanya harimaunya kada berjauh masuk ini sembahyang lah tuntung sembahyang tuh biar harimaunya berjauh gitu tetap aja sudah. Nengin tadi belum lagi mangkat takbir. Dalam kitabnya dipadahkan apabila inya sudah meskipun sudah mangkat takbir. Lalu ada nang madahakan nang laki kah, nang anak kah, jangan nang laki. Nah, berjauh sudah harimau. Spontan seketika itu tayamumnya batal. Dan keempat tadi murtad yakni keluar dari agama Islam. Peringatan tanbihun
jangan guring. Kada apa kalau jar maka asal hadir ke majlis saja guring kan dapat pahala aja ya bujur ya dapat pahala. Kalau beda tahu akan jadi lawan mikrofon. Kadang bujur yang penting kita awak koyo aja aku aja punya ke majlis kita guring. Ya Allah hadir ke majlis kan harus sudah ada hata guring-guring. Masa jangan bawa bentel aja, bawa kelambu pulang. Ini kita ke majlisnya ada guring di majlis ini, ada ke majlis ada ini. Bawa kelambu pulang. Hanya juga Fatihah, intinya Bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut bebejen pulang. Ada guring, sadang benar. Bulukup sekali bangun, bepeta, kitab, liur hibak guguran. Peta Kalimantan kitab. Dong ada Indonesia tuh jimus kitab. Peringatan, satu kali tayamum hanya boleh dipakai untuk satu kali sholat. Maksudnya sholat fardu sambungannya lah. Satu kali tayamum hanya boleh dipakai untuk satu kali sholat fardu. Berbeda sama wudhu lah. Kalau wudhu selama wudhu itu kada batal, berapa kali pun sholat fardu nang hendak kita gawi boleh. Ini beda dalam wudhu karena tayamum ini sifatnya badal gantian daripada wudhu lantaran kada kau wudhu dengan sebab nang semalam sudah terdahulu. Lalu ujar ulama nahu memadahkan al-iwat laisa kal muawwad anhu. Nangaran gantian al-badal laisa kal mubdal minhu. Nangaran gantian tu kada sama pang lawan nang digantiakan. Nyata nang menggantiakan tu kada syarat lawan nang digantiakan. Makanya fungsi tayamum kada sehebat kayak wudu. Terbatasnya sekali gawin nang wajib aja. Manakala sudah menggawin nang wajib sekali fardu kada kawa lagi karena waktu asar bertayamum gesan zuhur. Ternyata di waktu asar kada batal tayamum. Tekantut kada ada. Menjapai kamaluan kada, tersentuh perempuan nang lain mahram kada ada. Kada batal tayamumnya. Masuk asar sembahyangnya dengan tayamum zuhur kada boleh. Mestinya ambil tayamum basah. Kalau wudu zuhur kita wudu sampai waktu asar kada batal, boleh sembahyang. Pakai wudu zuhur tadi sampai waktu maghrib kada batal, boleh. Sampai waktu isya kada batal, boleh. Sampai waktu subuh kada batal, boleh. Asal wudu. Kalau tayamum sekali aja, kecuali sembahyang sunnah. Sembahyang sunnah boleh beberapa kali dengan tayamum. Mun wudu itu makinnya boleh sembahyang sunnah. Bahkan di dalam kitab ini bahkan menjamak dan kasar dengan tayamum pun kada boleh. Karena bukan jamak kasar, jamak telah jamak itu kan menggabung dua sembahyang. Ini dua fardu berarti. Ya Allah. Sedangkan fungsi tayamum itu sebutin fardu aja. Inya gawi tayamum itu untuk jamak kada boleh. Karena tagawi dua fardu. Sebutin fardu aja nang sah. Nang sebutinnya kada sah. Adapun wudu, selama wudu itu kada batal, ada Imam Jabatullah, Imam Abi Hanifah kah? Wudu sembahyang isya dibawa ke sembahyang subuh. Ada kita harap pada Imam Abi Hanifah. Berarti wudu sembahyang isya dibawa sembahyang subuh, dibawa sembahyang zuhur, dibawa sembahyang asar, dibawa sembahyang maghrib. Nang kali limanya qadaan berdaan. Mengqada berdaan cucuk ae. Kira kada singguringan sama laman. Sekalinya mengqada berdaan. Untung mengqada, kada mengqada adalah parah sama sekali. Harus bajar harus pada mun aku aja sembahyang Imam Hanifah tuh isya subuh aja 40 tahun. Amun aku ajar wudu zuhur asar kawa. Wudu zuhur nih sembahyang maghrib kawa. Wah jurang sakti bener nih. Sembahyang isya kawa sampai ke subuhnya kawa. Jurang jam berapa manggawe? Jam 8 jam. Sekalinya mengqada berdaan lah. Digabungnya berdaan. Sholli jami'an ya. Semuaan digabung. Nah, jadi beda telah statusnya beda. Tayamum lawan wudu beda. Harat wudu. Karena posisi wudu itu inya ngarannya umdah, kalau ilmu nahwu itu umdah. Adapun tayamum itu faddah. Umdah. Ya itu juga kita mengaji tuh. Kita mengaji tuh. Kita berguru itu
Nah ini kita pulang minggu ini lah. Sabulan sekali lawan abah tuh umdah. Itu kewajiban. Sabulan sekali itu umdah, itu kewajiban. Apa ujar hadis? Senantiasa hambaku itu ya taqarrubu ilayya, bapak mendekat lawan aku dengan mengerjakan yang fardu. Itu mendekat aja nyar. Mendekat aja kita lawan kuitan tuh nah. Ujar kuitan nak lah. Boleh sekolah tapas baju, boleh sekolah sapui rumah, boleh sekolah basuhi piring. Ini suruhan yang wajib. Kita gawe berarti kita tuh parak lawan kuitan. Pak Asian ngarannya. Cuma belum dapat kasih sayang kuitan. Belum dapat bahasa apa? Nilai plus kuitan tuh belum dapat. Karena kita hanya mengerjakan nang wajib. Hendak dapat nilai plus kuitan, hendak dapat nilai plus Tuhan, gawe nang sunnah. Ujar Tuhan, hambaku itu mendapatkan inya mengerjakan minan nawafil gawean nang sunnah, manakala inya mengerjakan gawean nang sunnah inya mendapat cinta. Itu juga kuitan boleh tadi apa? Nyuruh basuh piring, nyuruh basah sapu rumah, menyuruh tapas baju. Ternyata si anak ini pintar mencari perhatian kuitan. Abahnya kadang menyuruh melah kopi, ulah kanya kopi. Abahnya kadang menyuruh menyapakan makan, ulah kanya makan. Bah, makan. Abahnya kadang menyuruh minta basuhkan kendaraan, dibasuhkannya. Sayang kada gara-gara kuitan. Perkara nang sunnah nang kada disuruh kuitan tuh digawinya. Sayang kada kuitan. Sayang kuitan. Kayak itu juga Tuhan. Nang wajib kita gawe, nang sunnah witir. Qobliyah ba'diyah gawe juga supaya dapat cintanya, kasih sayangnya Tuhan. Termasuk kita berguru itu juga. Nang sebulan sekali abah datang itu umdah kewajiban kita supaya dapat nilai plus lawan abah, qaddah digawe. Di antara qaddah itu apa? Termasuk kita nang tarikatan malam Jumat, ya kalah? Tarikatan malam Jumat masuk juga. Termasuk kita nang datang abah datang kita menyambut sidin itu masuk juga tak? Itu nilai qaddah, itu nilai lebih. Amunnya hendak dapat pandangan lebih. Amunnya hendak ya kalah? Kayak itu juga kita lawan kuitan enggak? Munya kuitan hendak, munya nang sekadar nang wajib-wajibnya aja. Kayak itu bang juga kuitan lawan kita. Munya kita nang wajib nang disuruh kuitan tuh nang wajib aja. Kita gawe lah, nang wajib kita gawe. Selama nang wajib kita gawe ini, kita hendak babi pintar lawan kuitan tuh selang batagih dulu. Bah, tukarakan bang HP. Bah, tukarakan bang sandal. Bah, tukarakan bang baju. Amunnya kuitan sudah sayang, kada selang batagi. Nak, hendak baju kah? Nak, hendak sandal kah? Nak, hendak kendaraan kah? Sampai ujung-ujungnya, nak, hendak kawin gitu kan? Nyaman kalau kuitan sayang berita. Mun kuitan kada sayang disini, bah hendak kawin cari seorang duitnya jadi hapok lior. Karena kita kada bisa mencari perhatian kuitan, kita kada bisa mencari nilai plus lawan kuitan. Kayak itu juga lawan Tuhan, kayak itu juga lawan perguruan. Nilai plus di akhirat. Mun di ilmu nahwu itu nang umdah itu fi'il aja, fadlah itu maf'ul bih datang. Fadlah aja maf'ul bih itu nang wajib fi'il aja. Maf'ul bih itu gawian sunnah. Maf'ul bih itu nilai plus. Amun duduk Zaid ya Allah di nahwu duduk aja nya surangan aja. Amun memukul Zaid Amar dipukulnya bertambah ekong. Mendagup Amar. Fadlah ngarannya nilai plus ngarannya. Pas abah datang ya punya hendak. Nah nyata kita malam Jumatan adalah malam Jumat harat lagi 4 ke malam Sabtu kawat cuma barang mudah-mudahan hati kita diringanakan hendak mengaji itulah diringanakan dimudahkan berataan memang nang perkara kada kawapan dimudahkan aja terus ya ada kena ujiannya awak lah menggigil ya Allah gigi lah sakit hidung lah salismaan sandal lah pagat panci lah bucur apa hubungannya panci bucuran mengaji tidak ada hubungannya panci bucur itu alasan tidak ada hubungannya cuma ngaran hendak maulah alasan dibuat-buat tele gini entah tertawa do toh ya Allah kawan lah didustai ya Allah
Ini pelajaran bisa kita berataan, paling seberataan. Nilai plus. Nah di sini termasuk sebenarnya nangaran fadlah itu nang mencari perhatian Tuhan, perhatian kuitan, perhatian paguran itu termasuk aja tak. Kita nang maasi lawan sini itu masuk aja tak, masuk aja tak. Nang nyata dah lo lah jadi sidin, jar abah, abil khusus sidin datang. Jangan sampai ini prinsip nang kita tekankan bahwa kita diri kita pribadi, bahwa kita bertahan. Jangan sampai munyakawa, ya lah munyakawa, jangan sampai kita mengaji itu paguruan nang terdahulu, ya lah paguruan nang terdahulu. Kecuali darurat, darurat. Masalah salat wallahu a'lam bishawab, minta halal minta redha.